Disconnected. Nɛy dan dhiec bia rɛy kɛ mal wä rɛw. Bia rɛy kɛ mal malɛ. Welcome in diaal, bia rɛy kɛ mal. What? Malɛ. Malɛ mi gɔaa lɔŋ, malɛ mi di̱i̱t. Lina Bol. Malɛ diɛɛr, malɛ. Bia rɛy, bia rɛy, thilɛ diɛn a balɛ lath. Thilɛ ŋa diɛn a balɛ lath, ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ thiaŋ. Walɛ cäŋ report da. Walɛ cäŋ report da on Wednesday. Ɛ cäŋ report da. Mal mi gɔaa lɔŋ. Gua̱n pal mal mi di̱i̱t, malɛ dear brother malɛ. Yan Kew malɛ, mal mi gɔaa lɔŋ ruɔt. Malɛ dear brother malɛ. Mal mi di̱i̱t te nyuɔr in diaal. Nya cieŋ puɔc malɛ, nya puɔc malɛ. Damar gat kuɔth malɛ. Mal mi gɔaa lɔŋ, bar malɛ. Mal mi gɔaa dear brother, ci ciötdu gɔr kä Arabic, kä kuɛ Arabic. Ci ciötdu kuɛ jɛ ciɛ gɔr i̱ ji̱n ŋa. Ji̱ ram kɛl mi gɔaa lɔŋ. Mal mi di̱i̱t ci nɛr kä malɛ mi gɔaa lɔŋ. Both malɛ. Nɛy ti naath diaal cɛ nɛr kɛ malɛ. Angelina malɛ, mal mi gɔaa. Peter malɛ, mal mi gɔaa lɔŋ. Ya, luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn, te kɔn kɛ lat. Division 20 tɛkɛ lat mɛ tɔt mɛ go̱rɛ bɛ lät kä yɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Lat la yɛn a lät. Ba raar kɔ ba bɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ɣöö ci Division 20 cɛ respond. Lat in cia lat ba bɛ lar yɛ. So, banɛ wä rɛy latdan bi puɔrä, kanɛ wä rɛy latdan tɛkɛ mi tɔt mi go̱o̱r wä bä kam yɛ. Min nhiam ɛ duŋ kɔŋ cuɔr a lɛ cia thiec. Ala kɔŋ cuɔr thilɛ mi ci tuɔɔk kä jɛ. Ja thi̱n, according to the report nɛn kɔn kä media. Ca ruac ca kam raar ɛ muktabdɛ, ci muktabdɛ cɛ respond. Mi kɛ nyin kɛn kɔn kua tɛk kɛ kɛn, banɛ wä kɛn wee ɛmɔ, la ɣöö kɔŋ cuɔr thilɛ mi ci tuɔɔk kä jɛ. Min dɔ̱ŋ diɛɛr i̱ dhɔaaran cɛ ba kɛ mal gua̱thni diaal kɔn a te kɔn thi̱n. Kɛ gua̱th tɔ̱ nan ca ŋäc jiɔ tɛm mi ci tuɔɔk kä Wulaŋ, but I'm not sure, 'cause kä raan kän lɛ luny kä ŋä. I̱ wa tɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kä Wulaŋ, but I'm not sure. Kɛ kän lɛ luny kä ŋä. Mi wɛ tɛm mi wä tuɔɔk thi̱n yɔ, ciɛ mi wɛ wa thuɔ̱k bä luny kä yɛ, ba bɛ lar yɛ. But wi̱i̱ni kɔn da̱ŋ ŋuan, Ayod County, kɛ rɛy lɔkä kä diɔ̱ɔ̱k, mal ji̱kɛ. Mal kɛ kɛn diaal gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n, cɛ ruac kɛ kɛ mi naan, cikɛ ba kɛ mal. Ka thi̱n mal kɛ. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ duŋ mäcni tin kɔn ɛ ca gɔr ɛ enemy. Tin cɛ gɔr kä cɛ lat raar ni kɛ juɔk ɛ ci wä, but ca gɔr ɛ ɣöö dee biɛt thi̱n thil mɛ dee lat thi̱n kɔ ciɛ thuɔ̱k. Lakin kɛ ɣöö yɛn la yɛn duɔ̱ɔ̱r la yɛn a nɛɛn kä bia diɛɛr. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ na ti la naŋ kɛ jɛ ɣöö namɔ ci rɔɔdɛ lat dɔ̱ kä enemy i̱ thuɔ̱k. La thiec naath. So cä question ti cuɔp kɛ bäkɛl cä kɛ jɛ. Kɛ kui̱ mäcni tëë kɔn ëë ca jɛ rɛy lɔkä ciɛ tëë ca käp ɛ moment dan. I̱ ca kɛ luɔc jɔw ɛ kumɛ. Ala tin diaal kɔn ɛ propaganda. Thilɛ mac mi ca luɔc jɔw. Mi luni ɣöö jɛn ɛn täämɛ gɔ̱rɛ nyin kɛ diaal kɔn tin gɔw kɛ jɛ. La larɛ jɛ yɛ bä ɣöö mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk ca dee tɛ̈ dee report. Ciɛ kɛ mëë dan ɛ cikɛ ben mëë ca dɔam bo̱r cäär mëë ca naŋ ɛ kɛn. Ci nɛy bä raar ca kɔn lar yɛ ɣöö yɛn a mac mɛ tɛn gua̱a̱ mɔ cɛ jiääk. Lakin gua̱a̱th ëë dan ëë tëë thi̱n ca wä mɔm piny ɛ kɛn ciɛ ca wä naŋ ɛ kɛn. Thilɛ mi ca tɛ̈ thi̱n. Cua bɛ lar yɛn ni kɛɛliw jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ mani mi naŋ kɛ jɛ naŋ kɛ jɛ la mi ci jiääk. Kɛ ɣöö diw kɛn ɛ dɔ̱ŋ därɛ ɣɔr ɛ jɛn ɛ kap kɛn jɛ. December mi tɛɛ mi ci tuɔɔk kä tëë diaal tëë kɔn. Mi tɛɛkɛ mi ci tuɔɔk kä tëë diaal tëë kɔn tëë ca lat bä kɛn. Mi luni ɣöö jɛn kä mäc tëë kɔn dee canɛ käp mi tɛɛ ti ca luɔc jɔw dee lar yɛ. Thilɛ buar mi te thi̱n. Kɛ Kɔn ɣöö kuakä lɛ kä mëëdan kä kɔn kɛ ko̱r mi cɛ tekɛ ko̱r mi ci lɛni ben bä kä kɛ today kä ca kɛ lɛni naŋ dee kä lat. Ciɛ jɛn. So dee moment derɛ bä raar kä derɛ report ma bit kä naath ɔ ɣöö thilɛ mi ci tuɔɔk. Yɛn nɛy ti kɔn la nen kä social media. La lar yɛ yɛn i̱ ciaŋ ɣöö jɛn ba yɛn näkɛ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ desperate ɛlɔ̱ŋ la kɛn a go̱o̱r ɛn ɣöö jɛn. Dee la rɛy tɛkɛ mi ci jiäk kä nɛy ti. Kɛ ɣöö jɛn bikɛ kulɛ buɔ̱m wi̱ni mi. Ruac mɔ jɛn an dee go̱o̱r dee lar kɔn kɛ duɔ̱m mɛn ti kɔn te rɛy lɔɔkä ɣöö thilɛ mac mi ca luɔc jɔw kä mac diaal tëë kɔn amäni kilɛcnikiɛn. Thilɛ mac mi ca luɔc jɔw. Nɛy ti kɔn a kap kɛ naath ɛ kɛn la wa jɛn ɛ dɔɔŋ ɛ kɛn ka näk dɔŋni. Ɛ la nɛy tin ti la ka wa käp ɛ kɛn ba wä jiɔŋ wanɛ mäc ri a käp ɛ gaatkun. So ruac ɛmɔ jɛn an go̱o̱r a bä la̱r kɔn plus one tämɛ ŋän bä ben kä report. Report ɛn a bä la̱t gua̱a̱th ɛmɛ ba la̱t kɛ lɛn ɛmɛ la la̱t ɛ jɛn yɛ wän ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ ɣöö ci nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ jiɛ mɔmɛndan. Ca lar ɛ kɛn ɛ wee jɛn ŋɔaani bakɛ cɔal lakin cakɛ bi cɔal kɛ cɔl mi ciek kɛ ciöt in la cɔal ɛ kɛn i̱ wän. Bä ji̱ la lär ji̱ ram ran ci nyin ku cikɛ ŋun. Ɛn ɣöö ce̱tkɛ min ca lat wanɛ mɛ kä maktab dan kɔn ma länɛ inɛ mɛ kɛ jɛ ma länɛ yɛ kɛ ɣöö kɔn mɔmɛn ca lat jɔ̱ɔ̱r. Ŋa lar ɛ kɛl kɛ mɔmɛn dan cä lät ɛ la nyandɔɔ mi thuli jɛn kɛ yio̱w kä Nuer.tv. Ti diaal ɛ ti̱i̱ ti wee ti wäkɛ kä maktab dan. Jɛn ku yɛn a la nɛ la ba raar kɛ emergency ba yi jiö te kɔn kɛ emergency contribution tɛɛkɛ mi te ni jɛn thin mi la go̱o̱r ni jɛ wee jɛn ba ŋa lat kɛ pɛth. A ben ni nhial. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ go̱o̱r nɛ yɛ gɔaa ba kɔn nyuɔ̱th yɛ ɣöö ti̱ti̱ cikɛ ti wee kä nɛy ti kuɛŋ ni mänä kɛn. Ɛ jɛ reason nan kän nɛ yɛ kɛ jɛ yɛn nɛ kɔ diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛ reason nan kän nɛ yɛ kɛ jɛ ɣöö ba ka cual kɛ. Kä cɔl in ba cɔl kä ba kä cɔal kɛ jɛn. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn pua̱nykiɛn cikɛ cop gua̱a̱th nan ɛ wä kɛ thi̱n. Bi nɛy ti kɔn te piny mɛ ba lɛn a ŋa̱c kɛn ko malɛ yɛn a liŋ ɛn tämɛ wä ca ŋɔak ka̱m raar te ni kun yɛn nɛy ti kɔn i̱ ciar rial kä kɛ luäk. Tɛ tha̱a̱ŋ kɛn i̱ ci cup. Ni kä nɛy tëë wal a ci ma nɛy ti thia̱k a ti̱i̱t tin kɔn a ci bɛ tuɔɔk kɛ 2025 pay tëë ko̱r. Ni kä nɛy tëë wal tɛ tha̱a̱ŋ kɛn i̱ cia wä cop kä gua̱n ti kɔn wä na thi̱n wä ŋɔaani thi̱n. Kä te rɔ̱ te ci cup te yɔɔ ba wä ci ŋɔak cikɛ cop kä nɛy ti kɔn te waŋ ko̱r a cikɛ kuɛn kɛ man. Ti riet ti thuɔl kɛ tin tämɛ kɛ ti tɛɛr kɛ ni ko̱r tɛɛr kɛ ko̱r di. Lät kɔn kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Thilɛ mɛ luäŋ kɔn kɛ län kä lät kɔn kɔ̱kiɛn but ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɔn kɛnɛ kuäni cam kɛ. Ɛ gaat kɔn te waŋ ko̱r jɛn ɛ lät kɔn. Mɛ ni ɣöö jɛn ɛnan nɛn yɛn nɛy la nɛy bäk raar kä bakɛ lat ɛmɛ bakɔ lat kɛ jɛ. Lär nɛy yɛ gɔaa ɣöö jɛn bakɔ min an cakɛ dol kä maktab dan bakɔ yi̱ŋ lat kɛ gua̱a̱dɛ. Tin diaal kɔn tin wee mi kuakä thol la kua̱r community kä dan. Community ni kɔn kɔn in thul wä kɛ cup kɛ mi cikɛ cop piakä bi liŋ gua̱a̱mi. Mi thul kä bä la wä thuran privately la wä jɛn ram kɛl mi ci luäk ciɛ lat kä yɛ cop wi̱ni mi ŋot ɛ tɛn ɛ itiap piny lat kɛ report ɛ kɛn. Ti lar kä jɛ ŋa̱k ŋa̱k ɛmɛ cɛ yio̱k kɛ cɛ kɛ ŋun ciɛ mi lat kɛ gatdan. Ni puɔl bi la na lat kɛ puɔl bi piny gua̱a̱th mi nyin kä diaal cup kä kä tiekɛ. Tin diaal kɔn lat kɛ puɔl bi cup kä kä tiekɛ mi ci dun ciɛ jɛ kä puɔl bi ŋa̱c kɛ jɛ ban nɛy ti kɔn te kä idarɛ ɛn ɣöö ci puɔl bi cɛ ŋɔaani cɛ kɛ receive kä kɛn cikɛ cop kä nɛy ti̱ti̱. Ɛ lat kɛɛl ɛn ɛmɔ kɛɛliw. Kualɛ lɛl jɛ kɛ guir kɔ yɛn nɛy tin diaal kɔn te nänä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö tämɛ ciɛ lɛ thul imäni ti kuɛn ɛn ɛ kɛ kä. Yɛn ɛ buɔɔt kä mɔ yɛn ɛ ji̱ buath kɛ mi cam kɛ. Cuŋni yɛn kɛɛl kɛ mɔ mɛndun. Mi thil gua̱a̱rdiɛn ɛ bɛ wä thi̱n lätdɛ kɛɛl kɛ yɛ. Jɛn kual a kuɔk kɛ yɛ cäŋ ci rɔɔdɛ loc pan ba jiö bir. So ba la̱r yɛn ɔmɔ la advice ɛ ɣöö jɛ län ɛn lät kɛ kɔn nɔmɔ. Bia luäk kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia tekɛ liɛŋ kä ciö län ɛ bä cɔl jɛ mi ji̱ ram mi ci nyin cikɛ ŋun mi ci kɛ ciö duel kuɔth. Ɛ jɛn ɛ bä use ni jɛ mi ti kɛ gat mi ŋa̱c yɛ. Jɛn ɛ bä use ni jɛ bia ŋa̱c kɛ gatdu. An ti ti kɛn diaal cikɛ cop gua̱thnikiɛn ɛ kɔn ɛ ciak lar bikɛ wä thi̱n. Kɛ ɣöö ŋän mɛ la ka ka̱m ŋä mɛn te mɛ la ŋa̱c jiök kɛ yio̱w ti̱ti̱ mi wä kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni la ka wä direct kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Mi ca ŋä jiök bikɛ wä kä kuän wä kɛ gua̱a̱ŋ wä kuän thi̱n. Ciɛ jɛn liŋ yɛn a gɔaa. Mi ca ŋä jiök ti̱ti̱ wä kɛ kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni la ka wä direct kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Kä mi ca ŋä jiök ti̱ti̱ wä kä kuän wä kɛ direct kä kuän. Ɛn täämɛ ba took kɛ tim nyiet bo̱r cäär ëë cia liŋ cäŋ ëëdan ɛn ɣöö kɛn ca la̱t kɛn ɣöö bikɛ wuur kar mända mani kɛ manikiɛn tin dɔ̱ɔ̱k. Ca la̱t mi gɔaa ca la̱t ɛ nyier kɔn i̱ cɔal kɛ nyier lɔɔkä. Tin ca kuɛn wi̱i̱n ti gööl ɛmani nyier lɔɔkä ti nyier. Ca la̱t mi gɔaa ca la̱t ɛ kɛn ca tetkiɛn ca kä mat. A tetkiɛn ca kä mat ca mi tɔt nan a dee luäŋ ɛ nɛy tin kɔn. A ti te gua̱a̱mɛ nan kä tekɛ bili ti kɔ̱kiɛn kua pɛyɛ kɛn ca luäŋ kɛ läni. Mi luɔ̱n ɛ ɣöö ŋän ba la̱r manikiɛn tin kɔn bi nɛmɛ kɛ wä jiɛɛrun ɛ ɣöö nyiëëkun. Mi la la̱r kɛ jɛ nyal yɛ toc. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nyal ɛ toc kä do̱raar. Ci nyier in kɔn i̱ ca kuɛn gua̱n ti göör ca lat ɛmɛ ca ka̱n ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba manikiɛn ba kɛ guil an ca yɛ guil ɛ kɛn. Göörä jɛ ɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n kä bia tekɛ li̱eŋ. Mɛmɛ ba lat kä jɛn kɛ ti̱ti̱ ti ci cop gua̱thnikiɛn diaal. Ba tok kɛ nyier in kɔn la nyier lɔɔkä ciɛ nyier in kɔn ci lät wi̱i̱ni ti gööl. Nyier lɔɔkä ti ci lät rɛy wei piny wei a lat ba cɔl i̱di. A lat Raar South Sudan, raar South Sudan, raar South Sudan luɔtdɛ ni Kenya, nɛy diaal kɔn te kä Kenya tin te ci te rɛy wec kä South Sudan. Ama nɛy diaal kɔn te kui̱ yiëër wi̱ny te ti te nɛy tin ti. Ci kɛn tet kɛn mat ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba manikiɛn ba kä guil. Bäkɛ cɔl ciɔnikiɛn kä yɛn nyiri yɔɔ. Bi raan ɛ wä liŋ ni ciötdu min nhiam. Ciötdu min nhiam ɛ jɛn an bi liŋ kɛ pua̱ny yio̱o̱niku. Kä jɛn bä wi̱i̱ kɛn bä ka lar mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ jɛn ciöt nan bä cɔl kɛ. Wanɛ kɛɛl kä känɛ kɛ lamnikun kä bia ciöt tekɛ li̱eŋ thi̱n. A ram mi nhiam kä nyiri ti̱i̱ tin kɔn ca yio̱o̱kiɛn ca kɛ ŋun kɛn cɔalɛ Nyasori. Nyasori cɛ yio̱o̱ti 300 euro cɛ kɛ ŋun. Ram mi nhiam kä nyiri ti̱i̱ ti la nyɛ lɔɔkä tin kɔn ca ji̱diɛn ca yɛn kɛ kui̱ manikiɛn kɛnɛ mandä manikiɛn. Kä ci ruac kɛ cɔwkiɛn ɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyasori tɛkɛ 300 euro. A wanɛ mɛ te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal i̱ Nyapur Gua̱a̱ŋ. Tɛkɛ yio̱w ti 100 euro. Te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal i̱ Tina tɛkɛ 15 USD. Tɛkɛ yio̱w ti 15 USD. Te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyagɔa tɛkɛ yio̱w ti 5050 Kenyan shillings. Tɛkɛ Kenya ramɛ. Nyimandan mi cɔal i̱ Nyagɔa tɛkɛ yio̱w ti 5050 Kenyan shillings. Tɛkɛ Kenya. Te kɔn kɛ nyimandan dɔ̱diɛn bä mi cɔal kɛ Nyagɔa tɛkɛ yio̱w ti 5000 Kenyan shillings. Jɛn tɛkɛ Kenya. Nyimandan mi dɔ̱diɛn mi rɛwdɛ kɛ Nyagɔa ni da̱ŋ rɛw yɔ cuarɛ kɛ bi guiy la Nyagɔa kɛɛl kɛ Nyagɔa ni da̱ŋ rɛw. Nyagɔa kɛɛl ɛmɛ tɛkɛ 5000 Kenyan shillings. Te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyamani tɛkɛ yio̱w ti 3000 Kenyan shillings. Nyimandan ni Nyamani tɛkɛ yio̱w ti 3000 Kenyan shillings. Te kɔn kɛ däman, te kɔn kɛ ram mi cɔal kɛ Kuma. Kuma tɛkɛ yio̱w ti 3000 Kenyan shillings. Tɛkɛ radiɛn bɛ mi cɔal kɛ Kuma tɛkɛ yio̱w ti 3000 Kenyan shillings. Te kɔn kɛ nyimandan ciɛmandan mi cɔal kɛ Nyacom tɛkɛ yio̱w ti 100 US dollar. Ramɛ tɛkɛ US. Te kɔn kɛ nyimandan ciɛmandan mi cɔal kɛ Nyacom tɛkɛ yio̱w ti 100 US dollar. Nyimandan ni Nyamuc tɛkɛ yio̱w ti 100 US dollar. Te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyarɛɛk tɛkɛ 50 US dollar. Te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyabilɛ. No, mi cɔal kɛ Nyabɛɛl tɛkɛ yio̱w ti 50 US dollar. Ni ti ti kɛ ni ti kɔn tekä US, ciɛ nyɛ lɔkä ti kɔn tekä US. Te kɔn kɛ nyimandan ni Nyabiey tɛkɛ yio̱w ti 50 Canadian dollars. Nyimandan ni Nyabiey yio̱w ti 50 Canadian dollars. Te kɔn kɛ nyimandan ni Nyanthiay yio̱w ti 50 Canadian dollars. Te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyariɛk 100 Canadian dollars. Te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyɛköör tɛkɛ yio̱w ti 65 Canadian dollars. Te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyabo̱o̱rä tɛkɛ yio̱w ti 50 Canadian dollars. Again, te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyajuɔk tɛkɛ yio̱w ti 55 Canadian dollars. Te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyakumɛ tɛkɛ yio̱w ti 50 Canadian dollars. Ti ti kɛ kɛn nyier tin kɔn cɔal kɛ Nyɛlɔkä. Tin ca lat ɛmɛ ca lat ɛ kɛn. Grand total kä kɛn yio̱o̱kiɛn diaal kɔn ca jiɛk kɛn kɛ yio̱w ti 1000 US dollar. Yio̱w ti 1000 US dollar kɛn diaal cikɛ cop rɛy dhɔaaran kä Akobo County. Gua̱th nana te nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ cucä. Ciɛ manikiɛn kɔn ca yio̱w ti ti ca kɛ direct kä kɛ. Kɛnɛ mandä manikiɛn. Pekɛ nana ba wä luäŋ ɛ kɛn ba nyuɔ̱th kɔn kä ba nɛn ɛn kä social media. Mi luni ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ cop kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱. Ala yio̱w ti 1000 US dollar. Kä la nana ba wä leni kɛ wäkɛ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ci cuuc manikiɛn tin dɔŋ. Wäkɛ kä manikiɛn tin dɔŋ ni kɔn ci cuuc kɛ thua̱a̱r. Tin kɔn ci cuuc kɛ thua̱a̱r. Kɛ ɣöö kɛn min cikɛ cop rɛy dhuaar kä Akobo County te diaal te kɔn ɛ ca jiɛ te ca lor kɛ ɛ ji̱ Akobo kɛn diaal cikɛ dak kɛ ɣöö wec kɛɛliw cɛ rɔ luɔ̱ŋ dhɔr kɛl. Min wee ci kɛn ɛ lar ɛ ɣöö bi maar ikɔ cäŋ bikɛ wa̱a̱ ti tɔt te dädiɛn. Kɛn pua̱nykiɛn ba lat ɛmɔ ba wä lat ɛ kɛn ciɛ ba thua̱a̱r ba kɛ lɛ wä gɛr cäŋ jek raan i̱ Kuoth kɛl. Nɔmɔ lat mi ca lat ɛ nyier kɔn car kɛ nyier lɔkä ciɛ nyier bo̱r cäär. Ci lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛn nyier lɔkä diaal kɔn ciɛ car ɛmɛ ciɛ car ɛ kɛn ci nɛy di kɔn in cal kɛ muk thulukun ti lat kɛ lat ɛmɛ kɛn kɛ tëëdiɛn ca kulɛ wenɛ. Ciɛ lat mi bi ŋuɔk kä kɔn. Bɛ ŋuɔk ni cäŋ nɔn ci dhɔran cɛ rɔɔdɛ pal piny kä ca nɛ ŋa̱c gɔaa wee ci nɛy tin bo̱o̱r cal kɛ ji̱ ku cam wa cikɛ ben kɛ wä riɛp riɛp kɛn rɔɔdiɛn. Ɛ kɛn kɔn guɛy nɛ manɛ kɔn ciɛ dɔŋ kɔn. Ɛ kɛn kɔn guɛy nɛ dɔŋ kɔn mi tɛɛkɛ dɔaŋ ci Kuoth jiɛn walɛ dɔaŋ kɛn Kuoth jiɛn ɣɔɔ jɛn ɛ kɛn nyanɛ jɛ kɛ mi go̱r ni jɛ kɛ wä bɛ duɔr jiɛɛrun. Ca lat ɛmɛ ca kɛn ɛ kɛn kä kɛn bä ka thul bieyni. Wi̱i̱ni diaal kɔn la wi̱i̱ Africa. Ca lat ɛ kɛn bä wä mi ti kɛ bieyni ku da̱a̱r rɛw ce̱tkɛ mëë ca lat ɛ kɛn cieŋ ɛ dan ŋot kɛ still la wä kɛn bä thɔl kɛ tɛɛni bieyni kɛn. Wa mi ji̱n nyɛ lɔɔkä mi ti gua̱a̱r mi ci Kuoth kuat thi̱n. Kä ti kɛ mi lätdi go̱rkɛ te du kɛn. A wa cu rɔɔdi cut piny berɛ kä lua̱n amanä kɔn. Go̱r nɛ dɔŋ kɔn go̱r nɛ kɛ ma di̱t ni ko̱ kɛn cikɛ cuc kɛ thua̱a̱r gua̱n anɛ tekɛ thi̱n. A ruac mi lar yɛn ɛmɔ kä tɛ̈th lɔc mi wëë kä nyier tin kɔn cɔal kɛ nyier wec Bo̱r Cäär. Cia lat mi gɔaa cia lat ɛlɔ̱ŋ nyier in gɔw. Ci lɔc naath tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö ji̱ raan mi jɔɔc ji̱ gua̱a̱th ɛnan ci lia̱a̱ cɛ ben thi̱n ca ji̱ päl wëë. Mi ruɔ̱n i̱ ɣöö tin diaal ɛ kɔn lät yɛn kɛ ciɛ liak kä yɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ pa̱ny ɛn dee raan derɛ lät thi̱n. Ram mi ku kän te mi ci rɔɔdɛ jiɛc känɛ mɛ mi ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran. Ram mɔ jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ lɔa. Kä mi wi̱i̱ wä jɔɔc run kɛ ɣöö te wec lɔ̱kä tɛk a mal ca ji̱ bi ŋa̱c. Lakin today ba ji̱ ŋa̱c. Mi ruɔ̱n i̱ ɣöö nɛy diaal ɛ kɔn cia ti dun cia jɛ ri̱i̱ kɛ min cia la̱t. Ci kuakun diaal cikɛ cop kä ŋa̱a̱th ɛ jɛ gɔaa wä bi muɔɔrikun ba riet puth ɛ ba lar gaatkun ɛ kɛn. Ba puɔ̱th mi di̱t ni jɛn ba lar gaatkun ɛ kɛn. Ni ɣöö cia tim kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba thɔ̱a̱r ba kä wä gɛr ɛ kɛn. Cäŋ jiäk raan i̱ Kuoth kɛl kä kɛn ti diaal ɛ kɔn ba jiäk kɛn ɛn walɛ. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. A puɔth ɛmɔ wä kä yɛ kä ca̱r ɛmɔ ci min cia car kɛ kui̱ kä jɛn bia lät kɛ do̱run kɛɛl. A Kuoth mal a te kɛɛl kɛ yɛ kä Kuoth mal a puɔth cɔwkun. A Kuoth mal a puɔth cɔwkun kɛ ciek mi cɛ lɔr ciën ɛ cɛ dee lät. Luɔ̱ni ɣöö wuni diaal ɛ kɔn ca yɛ naŋ ɛ kɛn wi̱ni ti gööl. Rɛy dho̱ri kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri amäni Jinub Sudan ca yɛ kuɛ̈r rɛydɛ kɛ nyal thilɛ wei. Ɛn ni cɔw mi ci rɔɔdɛ jiɛc today kä cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nyam mi cɔal kɛ nyɛ lɔɔkä. A cäŋ a ji̱n ja̱ŋ bä. A cäŋ a wur jäŋä. Kä cɛ lar ɛ wä jɛn bɛ lät kɛɛl kɛ ji̱, ɛ bɛ te kɛɛl kɛ lɔw, cakɛ ji̱ bi lɛth. Ci nɛ yɛ ŋa̱c ɛ wä ji̱n ci maar ciɛ ŋa̱c, kä ci nɛ yɛ ŋa̱c ɛ wä ci gatdu dee ka̱m mac today bä. A biɛ wä go̱r ɛ wä jɛn bɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ duay mac kɔ ciɛ ŋa̱c ɛ wä kɛ nɛɛku. Mën ni wä tɛ̈th lɔc mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, a Kuoth mal a puɔth cɔwkun. A Kuoth mal a puɔth cɔwkun kɔ lät ciek kɔ ci cɔw rɛ rɔɔdɛ mat kä duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ cieŋ mi dee lät kɛ wi̱cɛ kä ruaadɛ cäŋ tiek kɛ nhök ɛ ciɛ mɔɔr mi ci duɔ̱ɔ̱r wä thöp dee raa kual. Lakin kɛ ɣöö cia kual kɛ jɛn ɛnan kulɛ jɔc kɛ yɛ kä media. Ci lɔc na tɛɛth kä ci lo̱c nɛn diaal tɛɛth kɛ li̱eŋdɛ kä wanɛ kɛ wä nhiam kɔn nyɛ lɔɔkä diaal. Tin kɔn ca kuɛn wi̱ni amäni nyɛr inyɛr. Ɛn ɣöö wiak kä meeting ɛmɔ gua̱cni diaal kɔn cikɛ ciöt thi̱n wiak kɛ wä nhiam kä bia lat ɛmɛ bia lat. Ɛn tämɛ bä ben kä Nuer.tv kä ti kɔn ci ben kä Nuer.tv. Mi ji̱ ram mi tɛk kɛ duundɛ mi ci kam Nuer.tv ŋuɔ̱nɛ kɛ mi wek kɛ wä nhiam ɛn report dan. Ala ɣöö nɛy tin kɔn ci ben kä Nuer.tv te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Col tɛkɛ yio̱w nyɛ cuɔl. Bi ciöt guur biɛ wä ŋa̱c tɛkɛ yio̱w ti 50 US dollar. Yio̱w tɔ̱tɔ̱ cikɛ cop kä maktab Nuer.tv ciɛ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ finance. Nyalim tɛkɛ yio̱w ti 50 US dollar. Yio̱w tɔ̱tɔ̱ cikɛ cop kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ finance kä Nuer.tv. Te kɔn kɛ dämandan mi cɔal kɛ Abraham. Abraham cɛ yio̱w ti 100 Australian dollars cɛ kɛ yuɔr piny. Yio̱w tɔ̱tɔ̱ ca kɛ jäk kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ finance ciɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ tin te kɛɛl kɛ Nuer.tv. Te kɔn kɛ dämandan mi cɔal kɛ James cɛ yio̱w ti 19,000 Kenyan shilling. Cɛ kɛ ŋun. Yio̱w ti 19,000 Kenyan shilling. Cɛ kɛ ŋun. Jɛn cɛ kɛ jäk kä telephone. Anan la jakä yio̱w kɛ jɛ. Mi luni wä jɛn puɔ̱nydɛ cikɛ cop kä Nuer.tv. A te kɔn kɛ mandan ciɛ nyimandan mi cɔal kɛ Man Nyambɔy. Man Nyambɔy tɛkɛ Canada. Man Nyambɔy ci yio̱kɛ ti 100 Canadian dollars cikɛ cop kä Nuer.tv. Man Gatwec ci yio̱kɛ ti 50 euro cikɛ cop kä Nuer.tv. Te kɔn kɛ dämandan, ciɛ dämandan kɛl mi ci ciet ca ciötdɛ ca bi lat. But cɛ yio̱w ti 5,000 Kenyan shilling cɛ kɛ contribute kɛ through Nuer.tv. Te kɔn kɛ gatdan kä dämandan mi cɔal kɛ Thaiman ŋun lo̱o̱ in rɔɔdɛ. Nɛ mɛ ɛ rɔn tuuk kä jɛ. Tɛ lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdɛ tɛɛth kɛ jɛ jɛn bɛ wi̱i̱ dar giw. Luni wä jɛn ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ dämari Thaiman cɛ yio̱w ti 100 US dollar cɛ kɛ yuɔr piny. Ti ti kɛ kɛn kɔn ci ben kä Nuer.tv kä gua̱a̱th ɛ dan ɛ cia lat yɛn ɛ diaal ɛ ti. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ cia lat. Ɛn ɣöö kɛn bikɛ wä thi̱n cikɛ cop thi̱n pan. Yio̱w ti̱ti̱ ca ɣä ka̱n kä ca ɣä jäkä nɛy tëë kɔn ɛ lat yɛn kɛ pan. Kä ji̱ finance mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia message diɛn bia nɛn ciɛ ba cia kä social media. Yio̱w ti̱ti̱ cikɛ cop gua̱a̱th ɛ dan ɛ cia lat. Yɛn nɛy diaal tëë kɔn tëë cia gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ cia lat ɛmɛ cia lat ɛ kɛ ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn bä nöŋ raar kɛ kui̱ financial kä kɔn nɛy diaal tin kɔn tin tekä contribution. Ciɛ tin diaal kɔn lät kɔn kɛ kui̱ lat ɛn te kɔn thi̱n. Mun ni ɣöö ji̱n mi nɛn ŋä gua̱a̱n nɛn ŋä thi̱n ɔ kɛ jiɛn lat nani canɛ ka̱m raar. Kɔn nɛy tin diaal kɔn lät kɔn ŋɔa thi̱n ɛn ɣöö ci kuëëth mi ciek kɛ tin kɔn tuɔɔk gua̱thni ti gööl. Cikɛ bi tuɔɔk kɛnɛ mɛ. Ruac ɛmɛ a ruac mi gɔaa kɛ gua̱n ni kɔn tin kɔn te dɔɔr kɛ kɛnɛ kɛn kɔn ci nɛ nhöök yio̱o̱ni. Gua̱n ni kɔn ti te dɔɔr. Ruac yɛn ɛn la kɔn a lat kä social media ciɛ tin diaal kɔn kueth kɛ ti la lat kɛ kɛ ciaŋ mi la wä luny kä naath. Jɛn ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö min lo̱ŋ nɛy ɛ kä kumɛ Jinub Sudan ɛ bakɔ dɔr bakɔ jäl. Ŋäc nɛy ɛ ɣöö te nɛy kɛ do̱r. Ɛ kɛn ɛ ŋäc nɛy ɛ ɣöö kɔn te nɛy kɛ do̱r. Di̱t ni do̱r a kä kɔ. Ci raan mäc ɛ dee cɛ ba̱ny piny ci bä raar ɛ kɛ guɔ̱rku ci bi nyuur dɔɔr kɛ ɣöö di kɛ ɣöö go̱r nɛy freedom kä gaat tin kɔn ɛ cɔal kɛ yɛn. Mi tëëkɛ mi bi nɛy kuɛth kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn tɛɛ mi ci ben run kɔ ti̱ti̱ la ka wä luny jɔw. Luny kɛ jɔw ɛ jiäk. A wa tɛkɛ ɣa̱c ɣöö tëë lakin gɛ̈r kä jɛ a gua̱n ni kɔn ni no. Ci nɛy a ɣa̱c ɣöö ɣöö tëë. Kɛ kɔn nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ yɛ tin nyuur ɛn walɛ. Kɛ ɣöö jɛn go̱r nɛy freedom. Mi cia rial kä ɣöö tɛɛkɛ mi ba cam, ba cam ɛ jɔc. Ɛ kɛn ba cam ɛ jɔc. Ɛ jɛ reason in bekɛ ŋäraar kä go̱o̱rɛ ni jɛ puc ɛ ɣöö banɛ ŋa̱c ɣöö ti lät kɔn kɛ cupkɛ. Mi ci yio̱o̱k ku ka̱m kuäär mi la gat lɔɔkä. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö jɛn cupkɛ. Mi ci yio̱o̱k ku ka̱m nɛy ti kɔn la ji̱ IO moment. Tin kɔn te nhial ni kä high table. Ŋäcni ɛ ɣöö cupkɛ. Mi ci yio̱o̱k ku ka̱m nɛy diaal kɔn in thul. Kɛ ciöt IO gua̱thni diaal kɔn a cupkɛ thi̱n. Ŋäcni ɛ ɣöö kɛn cupkɛ. Kä kɛn cikɛ wä kä nɛy ti kɔn in cal kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn in la̱thä kɛ tin ɛ nɛn in te wa kuɛn ni mänä kɛn. Kɛ nɛy ti rial kɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kä kɛ min di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Min di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Min di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. So jɛ reason ɛn a lar ɛ kɔn kä jɛn ɛnan ɛ kuat ɛlɛn ɛ lat ɛmɛ ti̱ti̱ kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ba lat kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Kɛ ɣöö cäŋ report ɛ kä kɔn thilɛ ruac mɛ bäär mɛ di̱t ni ba lɛ wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ bä ku jiɔni yɛ ɣöö mi ti gui̱i̱r ɛ gua̱a̱th ti̱i̱ thi̱n ɔ. Mi ti kɛ $5, ti kɛ $10. Kä ciɛ ja̱, ciɛ dɔ̱ŋ biɛ ja̱ a wäri. Ciɛ mi kän yɛn i̱ ja̱. Kä ti thi̱n dääkni ɛ kɛ kɔ. Ala mi te gua̱a̱th ɛmɔ mi di̱i̱t. Ci nɛy diaal cikɛ bä raar kä lat kɛn yɛn kɛɛl ɔ. Gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ thul nɛy thi̱n kɔn nɛy diaal ɛ ti wec gua̱a̱r. Ɛ ɣöö lat ɛmɔ tekɛ määthdɛ. Tɛɛkɛ ram mi jäl kɛɛl kɛnɛ ŋa. Mi luni ɣöö ciɛ ɣöö ci kän yɛ riɛl canɛ riɛl kɔn nɛy diaal ɛ ti lakin puɔ̱t nɛ kɛ. Mi ciɛ put pan ciɛ ka̱m ŋa five nyɔk ɛ put today biɛ ka̱m ŋa run. Kɛ ɣöö dup diaal ɛ kɔn ɛ wäkɛ thi̱n wäkɛ gua̱a̱th kɛɛl ɛ puc lakin tëëkɛ mi dee ŋa̱l cop ɛn tämɛ. Mi dee mi nan ɛn dɔ̱ŋ te nhiamdan mi la riɛk derɛ rial thi̱n. So ba raar kɛ kui̱ kɔ jiö yɛn diaal ɛ ɣöö ji̱ ram ëëdan ɛ ci tɔ̱tɔ̱ cikɛ jäkä nuɔ̱ɔ̱r.tv kä ci ka̱m nyier ti la nyier lɔɔkä cikɛ cop gua̱thnikiɛn. Kä ŋuɔ̱n nɛy kɛ mi thiec nɛy ɛn ɣöö wanɛ kɛ wä nhiam kɛ ɣöö lanɛ nɛ kɔn kä lanɛ. Ɛ jɛ lat ɛn ɛmɔ thuɔ̱ɔ̱dɛ kä cikɛ bi bath. Cikɛ bi bath kä ci bi ruëëc ji̱ ram ɛmɔ te lät dɔ̱ŋ tämɛ kɛ kui̱ nɛn te kɔn ti te gua̱a̱th ɛmɔ. Ti ti kɛn kɔn ɛ bɛ nööŋ raar cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ nɛ kɔn a Kuoth malä a te kɛɛl kɛ yɛ. Yeah, thank you so much, dear brother. Thank you so much. I want mi ci 100 ciɛ jɛ kä puɔl bi ŋäth ɛ gɔaa cɛ cop. Mi ciɛ nɛn ɛ la ɣöö jɛn cɛ wä kä puɔl bi ŋäth ɛ gɔaa ɣöö cɛ cop. Kä cɛ cop kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ nɛy tin cuc. Kɔn tɛkɛ nɛy ti cuc ala ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Nɛy ti kɔn in cuc ti la kap kä ran ɛ lɛp lɛp. Cäŋɛ ni ni bi mi te puɔ̱nydɛ. Ala man ni gan. Mi la yɛn anɛ la ri̱ŋ ran puɔl bi bɛ jiök wuni mi ɛ luɔ̱ɔ̱k. Mi cia nɛn cɛ bä raar cɛ jiök ɣöö ŋäni go̱o̱r namɛ kɛ pɛth nɛn ni jɛ puc namɛ cɛ tuɔɔk ciɛ kɛ duun jiäth ɛmɛ dan. Mëë cɛ lat kä duel walɛ nɛ dan ci na cikɛ dee li̱w. Mi luni ɣöö mi ci cop te dee puɔl bi mi ca lar bɛ wä kä dɔŋ wɛɛkɛ cupɛ puc cupɛ kɛ gua̱a̱dɛ. A jɛn nan a lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö na wä wanɛ kɛ wä nhiam kɛ latdan lanɛ lanɛ lanɛ. Ca kɔn moc kɛ riɛk ɛ wur jäŋä kä bɛ thuɔ̱ɔ̱k. Bɛ thuɔ̱ɔ̱k kä kɔn diaal nɛy diaal ɛ kɔn ti riey kɛ tetdiɛn ci Kuoth yɛ kuany ɛ gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö bia kɛ la̱t. Ɛ jɛn ala yɛn anɛ la ba raar kä ben jiö thil ram a pala. Thuk duël yi kɔn diaal ciɛ ɣöö thil ram a thil riɛk. Okay. Ni nɛ ti riet la thuk duël yi kɔn na bä rɔɔdɛ kui̱ yiër ciɛ ɣöö thil kɛ riɛk ka rɛy riɛk kä mi lual mi kän yɛn ɛnɛn kä nɛ ti te thaar Jubɛ tɔ. Ɛ nɛ ti te thaar Jubɛ tɔ. Go̱rkɛ yi lac bä kɛn Kuoth thil gua̱a̱m mi jɛ kɛ support thi̱n kä lät kä thi̱n. A kua lar yɛ gɔaa. Ya. So lät kä thi̱n. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a jɛ lat anan te kɔn thi̱n ɛn amɔ. Gua̱thni kɔn diaal lanɛ. Lanɛ la ɣöö canɛ yɔ̱ŋ. Okay. Lanɛ ɣöö canɛ yɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛ kɔn ɛ ti tiel ci kɔn ɛ can. A jɛn ku Kuoth kɔn ɛ no̱o̱r ɛ yol ɛ ti ri kɛ ɣöö kɔn banɛ bɛ lät kɛ lat nan lät kɛ naath kɛ tetkiɛn kɛ ɣöö jɛn. Ba lat kɛ gua̱a̱dɛ. Banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ luäk. Mi tɛɛkɛ ram mi ci cop kudu mi la gat lɔɔkä kä kua̱r la kua̱r lɔɔkä käm ni ɛ five du. Kɔn nɛy ti̱ti̱ tin kɔn ruac bä kä pec bä känä nɛy five du. Bɛ cop kä manä kɔn, bɛ cop kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kä bɛ cop kä gua̱nä kɔn. Thank you so much. Ɛ jɛn gua̱a̱nan bä pek thi̱n nama Kuoth mal te kɛɛl kɛ yɛ la ɣöö läärä kɔn ciɛ news kɔn bikɛ bä raar run. Today ɛ cäŋ reporter bä rɔɔdä ku ga̱a̱r raar ni mi. Wɛ tekɛ mɔ ben la emergency. Okay, bä luny raar. Kä mi wɛ wä kään ɛ bi Kuoth mal ɛ cu jakä wä bɛ te nɔ bä. Bɛ tekɛn ta̱a̱ mɛ ban te rɛy malä kä ba luny kä yierun. Ŋa̱n banɛ dee jɛ Division 20 biba. Kua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n biba. Weri biba gua̱a̱ ti thi̱n kä buɔ̱m ɛ tet. Okay, weri mi di̱i̱t weri buɔ̱m buɔ̱m. Kɔn ɛ buɔ̱m buɔ̱m. A Kuoth malä tekɛ lɛ yɛn diaal puɔth kä ma yɛn diaal a päär.